buenas, ya tenemos aquí otra caja de las chuches. Vamos a ver qué nos han traído. Mira, mira, mira. ¡Oleto! Por fin han llegado los DTD. Mira qué guapos. El DTD Ballistic, el Full Color y el color Marlboro. Qué guapo, mira el naranjita también, qué chulo. Y los Diamonovita en rosa y naranja. Y el Akame, el blanco. El que tiene fluorescente rojo y verde. Mira qué bonito. Qué chulos, qué guapos. Y este tiene esto fluorescente, muy guapo. Pues nada, nos vemos en Cebo Jordi. Hasta luego. Síguenos en todas las redes sociales como Cebo Jordi.